Ekitabo kya Zaaburi shuura 50. Ruhanga oku atarikusiima ediini n'ebitambo kwonka, kureka okumworobera tutarikuryarya. Zaaburi ya Asafu. Ruhanga, Mukama Ruhanga ow'obushoboorozi agambire, yaayeta ensi, okuruga oburugwa-izooba okuhika oburengyerwa-izooba. Ruhanga ayakire, naayema omuri Saayuuni, Ahu oburungi obutaine kamogo buba. Ruhanga waitu naija, taryesiza. Omuriro ogurikwokyeza kimwe gumwebembeire, ayehinguririziibwe eihunga ry'amaani, naayeta eiguru n'ensi ngu abone kucwera abantu be orubanja. Naagira ati, Muteerane abarikwera bangye, baije ahariinye, abaragaine naanye endagaano nibahayo ebitambo. Eiguru rimanyisa okuhikiirira kwe, ahakuba Ruhanga we wenka niwe mucwi w'emanja. Sela. Muhurire, imwe abantu bangye, ngambe, hurira Isiraeli, nkuhamize. Niinye Ruhanga, Ruhanga waawe. Tindikukuhana habw'ebitambo byawe, ebitambo byawe ebyokize biri omu maisho gangye obutoosha. Tindikwija kwakiira nimi y'omu nju yaawe, nobu yaakuba empaya y'embuzi omu busyo bwawe. Ahakuba enyamaishwa zoona ez'omu kibira n'ezangye, n'ente ez'aha bibungo rukumi nazo n'ezangye. Nimmanya enyonyi zoona ez'omu mwanya, kandi enyamaishwa ez'omu ishwa n'ezangye. Kuri naagizire enjara, tinakukugambiire, ahakuba ensi n'ebigirimu byona n'ebyangye. Noogira ngu ndye enyama y'enimi, nari nywe orwamba rw'embuzi? Ohe Ruhanga ekitambo ky'okusiima, ohikiirize eki waaraganiise Rukiraboona. Kandi ontakire aha izooba ry'okureeba enaku, ndyakukiza, naiwe ompimbisise. Kwonka omubi Ruhanga amugira ati, Oine bushoboorozi ki okugambira abandi ebiragiro byangye n'okwegambisa eby'endagaano yangye? Haza oyanga okuhanwa, kandi ebigambo byangye obyenaga enyima. Ku oreeba omushuma, onywa nawe, kandi okwatanisa n'abashambani. Orekyere akanwa kaawe kugamba eby'obubi, n'orurimi rwawe rwehangira eby'obugobya. Otuura noogambuura mwene sho, kandi obeeherera mwine nyoko. Ebyo byona okabikora naakwesiza, waateekateeka ngu niinyinganira kimwe naiwe, kwonka ndyakuhana mbikurataniise omu maisho gaawe. Mbwenu imwe abeebwa Ruhanga mwetegyereze eki, Ntakaabataagatagura mukabura kijuna. Orikuhayo ekitambo ky'okusiima naaba ampaire ekitiinisa, kandi orikutwaza gye omu micwe ye ndyamworeka okujuna kwa Ruhanga.